Simbolon dohot tulang nami raja i Simbolon, asa tu bagas ma hamu raja nami. Baen hamu jo tu Sibungao. Annon pe dung dibaen saput nami, mulak ma muse. Ai dia boru siampudan i. Tertarik be. Ratusan itu. Molo nunga annon naeng pe ulos ni tulang annon, terbuat annon ulos ni on da. Sore simpan da. Sore annon pakeon do. Songon hulahula di hita na marhahamaranggi, lumobi di angka damang na hudapot hami di huta on. Sesuai dohot joujou ni pamoruonta di naung dapot tingki. Asa masuk ma hita hu jabu, asa tapasahat angka na patut tu namborunta on. Songon i ma di hamu raja i tulang nami Sihotang. Asa tongtong tiroi hamu hami pamoruonmuna on raja nami, di na manggohi adat parpudi tu ibeberemu, i ma iboto nami on. Songon i ma joujou nami di hita na marhahamaranggi rap dohot hulahula nami Sihotang. Mardongan mauliate, mauliate ma hupasahat ma tu hita, asa baen hita ma hatanta di hita angka na marhahamaranggi. Jadi songon i nang hita tulang ate, samangadari hita di ulaon ni pasaur batuaon ni namborunta. Songon i ma di hita ate tulang ate. Nga sian hami be. Songon i ma bapa, pinasahat ma tu bapa, laho bapa do parjolo, hami pe tulang annon muse ate. Hami di huta on. Jadi mauliate ma raja ni hulahula dohot tulang. Molo pe huduai tangan ni damang on, songon na hudok na bodari atas nama dongan sahuta, tinampul hau toru bontar gotana, sisada anak sisada boru do hami na mardongan sahuta, molo pe asing-asing margana. Jadi tarsongon on ma nian, songon paniroan ni raja ni hulahula di na marria raja na bodari. Andorang so taulahon di parmompoon, asa parjolo jo pandohan hami konsepna. Na parjolo sahali marhata huasi ma paidua ni hasuhuton. Dung singkop do marhata huasi raja nami, hupasahat hami ma parjolo tu hamu hulahula nami Simbolon. Dung singkop do sian hulahula nami Simbolon, sahat ma tu tulang nami raja i Simbolon. Raja nami di na marria raja hita na bodari, i do adat. Ala naung parjolo do damang na hinan mandapothon Tuhanta, nunga singkop adatmuna marbere. On pe raja nami sian hamu annon tulang, molo pe manauri angka na uli angka na denggan, asa saur di angka pinupus ni tondim on, di angka tangiang dohot pasupasu. Dung singkop annon disauri songon tulang Simbolon, sahat ma tu hami dongan sahuta. Tong ma manauri. Dung singkop annon disauri raja ni dongan sahuta, mulak ma tahatai muse nari tu hulahula dohot tulang, laho paampuhon na uli, paampuhon na denggan tu bona hasuhuton. Baru mangampu ma bona hasuhuton dohot paidua ni hasuhuton. Tarsongon i ma da raja nami raja ni hulahula, konsep di parmompoon, ulaon di parnangkok ni mata ni ari on. Boha raja nami, nga singkop songon i? Dos roha. Oke. Dongan sahuta. Jadi mauliate ma. Jadi mauliate ma. Asa mambuhai angka na uli angka na denggan, on langsung do tu paidua ni hasuhuton. Buhai ma amang acara parmompoon. Parjolo tu pasahat hami ma mauliate tu Amanta Debata, di naung hulala hami dohot di pangurupionna, lumobi ma di hamu raja ni hulahula nami, hulahula Simbolon dohot tulang nami Simbolon, songon i ma nang di raja ni dongan sahuta nami. Di naung hujou hamu raja nami tu bagas nami na marampang na marjual on, i ma na marhitehite on parsaurmatuaon ni ina nami on, aut dia na hurang lobi di saluhut angka pangalangka nami dohot di pangkataion nami, songon i ma nang di pamereng nami, lumobi ma di pomparan ni dainang on, asa tongtong hamu di bagasan tangiang tu Debata, asa anggiat di paninggalan ni anak natuatua nami on, asa horas jala gabe hami jala huhut siganjang umur. Nang marhitehite on pe raja nami, di saluhut angka holong na pinasahatmuna i, na tongtong hami mangido tangiang, asa tangiangkon hamu hami di bagasan margogo dohot marhahipason di na laho mangula ulaon nami siganup ari. Songon i ma hata huasi sian hami bona hasuhuton, ba mardongan mauliate. Hupasahat hami ma tu hamu raja nami, hulahula nami Simbolon. Jadi mauliate ma angka amangboru. Nang pe so husungkun hami hamu di partangkok nami tu tonga ni bagas di joujoumu, nunga tor dialusi hamu. Mauliate ma angka amangboru, nunga pe di hita angka na marhahamaranggi, songon na mambahen hata saotik. di partuaon ni ibotonta borumu, i ma namboru on. Hupangido hami ma jolo di hita angka na marhahamaranggi na hudapot hami di huta on, asa tongtong ma rade rohamu laho mambahen hata saotik tu angka anak ibeberenta tinading ni namborunta on. Hupasahat partingkian tu hita. Hupasahat tu damang, pajonok ma usul nama. Nah, jadi mauliate ma, ya, anak iba tertutup. Jadi molo sian iba pribadi, molo nunga ho pe na mangkatahon, huingeteng do i abang Ompung Erro na mangkatahon. Jadi alani i ma, pos do rohangku di ho, nang pe anakku ho. Dok ma, tata. Mauliate ma. Suang songon i nang di hita, i do nangkin hatangku. Di hita pomparan ni ompunta Parmare Raja. Aduh, surat tanggi, mauliate ma amang. Pajolo ma hita. Jadi santabi bolon ma di loloan na pinarsangapan, loloan ni sada natuatua. Di bagasan tingki on, hami jongjong hulahulamu di tonga ni bagas na marampang na marjual on, sigomgom na saisina on, i ma na marhitehon naung dialap Tuhanta sada ina na nihaholongan ni rohamu, i ma namborunami. Tagan so hubaen hami hatanami tu namborunami, di hamuna laenami, pinompar ni namborungkon, anak dohot boru, suang songon i ma dohot pahompu. Alai tagan so hupasahat, parjolo tu hamauliatehon ma basa ni Tuhan, na tongtong mangalean roha na denggan, na tama, na so pola mamangke jujur, alai bolus tongtong dipangke hita, lumobi di hamu angka amangborungku na martinodohon, na marhahamaranggi, di na patupatupahon manungguli manosohon tu anak ibeberenami dison, songon na patupahon di partuaon ni namborunami on hajagaron. Tarida do tutu, songon na nidok ni natuatua, anian do pagabe na tinabotaboan, ari ni halak na marhahamaranggi do gabe molo tangkas marsipalooloan. Huida hami do i angka amangboru, sai dipasaut Tuhanta ma i hagabeon i di hamu angka amangborunami na marhahamaranggi. Mauliate ma di hamu angka amangborunami. Suang songon i ma nang di hamu laenami, ibotonami, suang songon i ma dohot ibeberenami. Di tingki on jongjong ma hami tutu songon tulangmu, mewakili ma ahu angka, ala nunga dipangarantoan do angka tulangmu. Nunga borhat parjolo manomunomu ibotona naung postang dongan di tonga ni bagas on. Alani molo tung ahu pe i do hinagabe, ingkon paramanna i laho paborhathon ibana, i do asa saut di angka hasarmatuaon. Nunga pe angka lae, molo ahu huida do di hasadaon ni rohamu, tangkas ma na mangolu haporseaonmuna martuhan. Molo huhilala do hatangku di namboru na paborhat ibeberengku ahu, molo so dapot do namboru i boruboruanmu, molo ho saratsaratonku do ho. I ma hatangku. Alai angka lae, huida, hudok nangkining, nunga mangolu hape haporseaonmuna na martuhan i. Ahu na hudok songon i, nunga tangkas sitaonon sahata ni natuatua mandok ompunta, sitanomon na mate, sisaemon na mangolu. Alai nung tapaborhat ibeberengku, mangihut ma namboru on, jumpa di rohamu dalan hasangapon di namborungkon, gabe manomunomu ibeberengku ibana di holongna. Mauliate ma angka amangboru. Molo ahu i do balga ni rohangku, na so boi tarpangkon ahu, songon dia do na borngin so. Alai mauliate ma i panirion ni angka hamu na martinodohon. Boi do hape sangap saur matua di odoran ni amanta raja, di na maria raja na borngin, mauliate ma Tuhan. Jala huida hamu sada urdot sada tahi. Mauliate ma. Sai didongani Tuhan ma hamu songon di pudi ni na borngin. Saut angka sinangkap ni rohamu, lumobi angka sinangkap ni beberenami. Sai martambatamba na uli ma hamu di angka panggabean dohot angka parhorasan. Songon i ma hatanami, hatangkon saotik tu hamuna, tamba hutambai hami annon di ruhut ni na manggohi angka pasupasu na gok tu hamuna amangborunami dohot namborunami dohot ibotonami. Mauliate ma angka lae, mangkatai ma ahu dohot namborungkon. Nian ndang patut be ima donganan mangkatai be iba dohot namboru ni ibana, laho nga borhat imana mandapothon Tuhanna. Alai i do huroha dalan niba pasahathon adat parpudi na laho sipasahatonnami na pinangidomu. Tontu ingkon dohonon hata niba. Alai manang na boha pe namboru, dison jongjong ahu ibotom dohot angka idam di na pasahathon songon na pinangido ni angka pinomparmon di hamu angka na martinodohon. Namboru, toho do tutu songon na nidok ni angka pinangido i. Di tingki tubu ho tu hasiangan on, madigor ro do ompunta mamboan aek ni unte dohot parompang. Patuduhon las ni rohana martangiang tu Amanta Debata asa gabe anak dohot boru na burju ho di tongatonga ni keluarga i. Tarida do i namboru, andorang di ngolum dipatuduhon ho do sangap ni hami angka natuatua. Di na marsaut ho marhamulian ho tu anak ni amangborunami Sinurat. Tongtong do huboan hami songon patuduhon las ni rohanami. I ma ulos na ganjang sitorop rambu. Mamasu do Amanta Debata di tangiangnami, torop harimu rangkap pinomparmon. Jala i ma las ni rohanami. Nunga pe namboru, nunga di parjolo ho borhat tu adopan ni Tuhan i. Tongtong digohi angka amangboru on di ruhut ni adat na laho sipatupaonnami tong tu ho. I ma ulaon parpudi, i ma songon saput. Dalannami martangiang do on tu Amanta Debata, asa tung anggiat ulos na hupatapi ho, hupasahat hami on, ulos na ganjang sitorop rambu on, i ma ulos saput. Gabe manaput na uli on, manaput na denggan on sogot laho pangkeon ni angka pinomparmon. Molo tung songon on pe na boi hupatupa hami, namboru, iboto ho do tangkas angka ibotom. I nama na boi tung hudungdungi rohanami. Alai las roham, las roha ni sahalam mamereng di parjongjongnami on, di hasadaonnami on, di na sada hami paborhathon ho tu adopan ni Tuhan i, huhut patupahon ulos parpudi i ma songon saput. Saut dipasaut Tuhanta ma i, gabe manaput na uli, manaput na denggan i di sude angka laenami dohot ibotonami, lumobi di anak angka ibeberenami. Songon i ma hatangku, sahat hita ma. Jadi dohononnami ma songon na nidok ni natuatua namboru. Pilopilo madungdung ma inna, hupilopilo na jagar. Dao ma na lugu sian tongatonga ni keluargamu, keluargamu na tininggalhonmon. Sian tongatonga ni keluarga ni angka ibotongku dohot laengku. Sai dipasupasu Tuhanta ma di pudi dapot angka na jagar. Sahat solu tinogu tu bantang ni Tigaras, toho ma i di rantang ni bulan. Nunga hupasahat hami na pinangidomuna i ma songon saput ni namboru. Sai sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Hupasahat hami tu partingkian on. Horas. Horas. Jadi songon i ma nang di hulahulanami Raja i Simbolon. Sahali pakat ma nang hami rajanami. Jadi nunga i pe Pasahat hami ma sangap di hamu tulang nami Simbolon. Mauliate ma di amangboru nami na pasahathon songon sangap tu hami hulahulamu. Jadi do dongan tubungku na di huta on, huta Simbolon. Sabaen angka damang hata na uli na denggan di parsaurmatuaon ni namboru on. Baen ma pasahat ma dongan tubungku na di huta on. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Na boi hita sahat tu tonga ni bagas ni namborunta. I ma na marhitehon manjumolo namborunta yang tua. Nangkin bapa, nunga dipasahat hamu saput tu namborunta. Iba muse hata di bapa te. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Molo hami sian tulang, nunga parjolo na pia mau masapu ate. Asi do iba na pasahathon adat tu amangboru. Mungkin hamu na pola tangkas hamuna iba. Jadi, di hamuna keluarga besar, di bere nami saluhutna, manang di pahompu nami. Tongtong dohonon nami tu hamuna, di parboha ni namboru nami on, di parnangkok ni mata ni ari on, di